On termine ce journal avec une anthologie signée d'un historien qui s'est attaché à montrer que la France coloniale a produit des textes qui, sous des abords bon enfant, étaient souvent racistes. Le reportage de Gabriel Lorne et Jean-Pierre Magnaudet. Quittant son pays, un petit négro de l'Afrique centrale vint jusqu'à Paris voir l'exposition coloniale. À sa sortie en 1931, cette chanson, Nénuphar, a connu un grand succès populaire. Pourtant, elle est le prototype de la chanson raciste, désignant les Noirs comme de grands enfants congénitalement bêtes. Dans son anthologie de la chanson coloniale et exotique, l'historien Alain Roussiot a exhumé plusieurs centaines de titres du même acabit. Alain Roussiot souligne qu'à partir des conquêtes françaises du début du 19e siècle, un racisme débridé a été mis en musique pour accompagner la politique coloniale et les campagnes militaires. Un grand gaillard à la peau noire, aux dents comme l'ivoire. Je pense qu'il y a eu une volonté délibérée de ce que j'appelle, enfin avec d'autres historiens d'ailleurs, ce que j'appelle le parti colonial, le lobby colonial, cette volonté délibérée un petit peu d'imprégner dans la tête de chaque Français le bien fondé de la colonisation. Donc comment faisait-on? On cherchait les moyens les plus populaires et la chanson en était un. Alain Roussiot fait remonter à l'époque des croisades les premières chansons françaises hostiles à toute civilisation différente. Jusqu'aux années 50, des airs de rumba, de cha-cha ont accompagné des textes ouvertement racistes. Les plus belles plumes, les plus belles voix ont créé ces chansons teintées tour à tour de paternalisme, de mépris, de doudouisme et de comique. C'était une noire, une merveille. J'avais aussi la peau bronzée. C'est pas par hasard qu'on retrouve dans la même anthologie Édith Piaf, Maurice Chevalier, Fernandel, Bourvil, vous avez parlé de Sardou, Mayol pour les générations plus anciennes, etc. etc. Tous ces chanteurs-là, Joséphine Baker qui a énormément contribué, tous ces chanteurs-là ont véhiculé des idées, encore une fois à leur insu, ça c'est un autre problème. La chanson aura donc été le vecteur d'une idéologie raciste, insidieusement installée dans l'air du temps, peu dénoncée, peu critiquée. Quant aux traces laissées dans les mémoires par ces ritournelles apparemment candides, Alain Roussiot les estime profondes et lentes à disparaître.